Думам так, že totú dobrotu u šercu, keď ju máš, думам, že ju vše budeš mať. Keď je hevta pravdiva i ščira. A keď je ljem preto, že bi še ju ukazalo i ljem pre formu da gdje prikazalo, već taka dobrota po mojim straciše. Nie bude jej vecej. Ja nie hvarim, že zlo nema svoju moc. I keď češki časi nas pravdi češko ostać dobri. Ali думам, že ísť protiv sebe i nie zrobiť toto, co dobre za tebe, za človeka kolo tebe, za všetkých, kotrým tvoja pomoc potrebna u takých češkých chvíľkoch. Думам, keď človek to zrobi vše, zrobi ho i u takej chvíľky. Наталія Канюх, лауреатка Міжнародної премії імені Олександра Духновича за 2011 рік, поетеса із Нового Сада, Сербія, котра гине сповіді перед Всевишнім, веде свої спомини про прожитий день. Її дуже хвилює судьба кожного стрічного челядника. Вона близько сприймає біль кожної втрати, а їх за жизнь було немало. Кожний ранок поетеса встає і просить у Всевишнього мудрості прожити день грядущий так, аби примножити добро, набратися мудрості від стрічних, наділити їх своєю добротою і любов'ю. Nie možem povedať, že píšem ľahko. Treba mi vše času. Musi się случить сошка, żebym почувствувала jakiś gnukašni svoj protest, povest daco, co sam po teraz nie čula od drugih, že povedal, keď mu daco slučalo, abo daco vidjel. Ja tedy imam potrebu toto rozjašnjiti sebe i već počnem pisati, i već počnem klas na papir, ali to nije konečna verzija. Ja već rozdumujem o tim, već ohabim na bok, već takže moja jedna pisnja uglavnim ma vecej fazi. Ma tu peršu osnovnu, kad vyberem temu, kad znam o čim bešedujem, ali uglavnim potirva zato, že думам, že na perši po patrunok každa stvar abo zablišnje, abo še od nje izljeknjece. A kad rozdumace, uvidite, že u stvari u šitskim tim, jak i u calim tim tu okolnim Švece, jest jedna velika krasa. I od počatku, jak sam mala potrebu perši raz take zrobic, to tu take čustvo i taki sposob tvorenja primje prisutni. Думки, o котрих бешедуjem, vše me siče karmeli jak polni stol. Правда, ani z njima nie bila som vše do konca sita, bo znam bešedovat s ljemotim, co dožijem, ali bilo ih nadost, že bi mnie počustvovala da jaki preveliki hlad. Ta preto nič, naistce nič, nie dała mi za pravo, že bym zo s prezrenjom abo z visoka sudzela tomu svojomu vyboru, do kotroho som cala začerena. Bo hoć se kedy nezatrimovno rušam gus pokusi zabiranja mesta za stolom, co pripada mnje. Prestrah, že mi ostanljem tvarde hruški, co drugi odbili. Думам, že prijemniejsze, jak na putovanju, vžat sendvič i šednuc do dajakej, nigda mehko dožitej travi. Наталія Канюх родилася в сектембрі, коли наливаються соком яблуньки і розносять аромат по садах ранні достиглі груші. Вона зачудована красою природи, іменно в ній черпать свіжі поетичні образи, аби їх осмислити і приподнести світові. Bardzo ljubim prirodu. Naspravdi bardzo ljubim i ljubim daku zbarže mušim povest, daku zveci ljubim rošljini. Nie znam preco, prejakoši svoju cihost i mir, a prisutnost vičnu, tak povest. Kad teraz popatrim povezme na to tu drevo, stare, veljke, vjerojatno i hrom donjho keljo razvderel, zadumajte keljo ono maroki.
але ще bori i cihoje i žije i diha i nam dava možljivosti, żeby i mi dihali. To me tak fascinuje i naspravді ljubim roštini. I ljubim prirodu i znači mi, i zmirjuje me i ljubim buc u njej i to vše tak bilo. I kad sam bila djeci, i kad sam bila starša, a teraz pogotovo. Kad sme še velo poznejše znova stretli, čitala som svoje roky na tvároch, co som ich prepoznavala, ali veli bez mena. Znala som ljem, že boli barz mladi v jedno zo mnu i že su vecej to nje. Z očmi zalatima z vlaho i mutnu paru, zažlju som vitrimala, hoć som u stvari u tej hviljki nje znala, jak dalje prilapjovać toto, co je take prisutne, kad už pohopiujem, že to nje možem premenjic. Da kedy davno i nje tak davno prehodzeli mi dni i dni, noci u otkrivanju malih ružoh na dzivih čerjakoh, kotri nažalj švitko prežili peršu jar. Vidim ih i teraz na par kročaj od sebe, u cudzih ohradzenih zagradoh, do kotrih teraz češko vojsc. Bezsumnjivo slučajno počal pada zdišć. Ljemna i pada. Ostanje švižost za osamene pozne vracanje. Ja думам, že bez iskustva, nukašnjoho ja dajakого iskustva, nie wiem po dajakim instinktu i tak, že šitsko to pomišane, že jedno bez drugoho nie ide. Že poruša dajaki instinkt i dajake čustvo, ali pri mnje ja tolkujem ljem sebe. Pri mnje već jedna nadbudova to odhuk toho čustva u mnje, odnosno rozdumovanje o tim, co mi še slučelo i co to znači. I ja še tak spravujem. Teraz, da to me rozumi, abo nie rozumi, bo poezija uglavnom i pisanje stihoh nie ljubja tolkovanje. I ritko hto še i zna u tomu da tak postavić, že drugim, ktori to njem čustvuju, daremno tolkovac i daremno hutoric. U stvari, u osnovi to šitskoho čustvo. A za čustvami, jak iracionalnim, dačim češko racionalizovac. Ja kuščik probujem. To taka jakašik, eto moja uloha u tim takim, že ljubela bim toto, co me zabolji, zapeče, čemu še bar zradujem, chcela bim ho dakus zmiric, dakus bim ho ohabic u realnosti. Час і вічність. Що вони значать про Наталію Канюх? Може, жизнь челядника в толем помах руки вічності раз і вже прожито удведене життя на сію красну землі, де Господь так досконало і красно сотворив кожну травичку, чічечку, кожний листочок. А що може зробити челядник по сравненню із Всевишнім? Думав, ужелем маленьку дольку тої краси, котрого окружає, і то кіть убере собі правильний путь у жизни. Jednostavno, a bar prijemno i milo vyražuje svoje dumanje o odnošenju medzi nami. Zvihajući še jak prebudzeni had z klupka perše slavu bezo s celom, zastanovujući na visini na kotrej slova daleko pod sobo ohabeli žemnici ili bešedi, ja ho sluhom, jak i vše, z novim interesovanjem, co mi to išče z ce povest, toto vypirsnute zdohadovanje, a po glavi počina mi šumotac, či zošmem do konca ruši z njim. Šepta mi blisko i slatko i tvori jakešik vekše porozumenje medzi nami, zoškat so prestava buci joho postavajuci i mojo, a važljem mojo. U stvari dajaki njerozrišeni pitanja abo unimanja ani njet medzi nami. Važljem vyčerpuje me take moje položenje, jak široke, bezoke njebo zavarte zo šivim vidokruhom, jak njemirna hodzina co njeprerivno durka, jak vidzenje co mi sceka, njevodzaci nigdje dalje, a mocno vjažuci za sebe.
Znemiaruje me čustvo, že som len jak bramuška, jak jaščurka bez moci regeneracije, stvor u falaciku prostoru, co je dostatočný za stac, dýchac u odnošenju na njeho. I že nikto ne nahaduje, jaka to nepravedna borba u stvari medzi nami, toto njižne prituljovanje u uhu. Bo každý prichodzi svojim prostorom, sám so svojima vizenjami schiljeni. І довше уж починам трести од емоції, того його горкого, незгореного шліду, co остава у мені, як іще jeden незвладаний смуток мezi нами, докше нагло гушнім до небешадування, давamo prepoznatljivý znak souhlasnosti, pomališe skrucujem do klubka. Cepla švetlost na čerepohi travi, jak virivog dajakej сказки, likovite začudovanje, недостаточна причина за вименку слики и простору. Нова близкост створена мези нами и мости за назад веќе нет. A znam, že harmonija medzi ľuďmi bar зважно може бути найважніша od všetkého, бо вона приносить то, co všetky все жаdáme, že by було добре, že by було мир, že by sme napredovali, že by sme se ljubili. Ali nie taki sam zato idealista, že verim, že to može biti. Ja ne znam preco, ali vše dajaki zraženja, dajaki narušovanja taki dajaki harmoniji i rovnovahi u prirodi zažljem coška človeka driljaju napredok. Coška se tu slučuje, že već to mu dava moci u tej borbi protiv nedobroho vidjeti, že co i jak dalje, bo všeše posle takih velikih zraženjov jakiši premenki slučovali. I pri ljudzoh, i u istoriji, i naspravde, eto, možem znova povtoriti, že to tako dajaku idealnu harmoniju, že to думам, že nigda ne postigneme. Dialog dok noć išće nje počala tirvac uz vodze i na listu. Zapatrena do napряму щезування švetla, čustvujući šitsku njižnost rozmehčanih cinjoh u shusnuto vidljivej molhi v časnej noci, došljebodzujem velikodušno šitskim bilodnjovim stvarom prehodsku za odih i zajednicki nocni mir. Na neodrezeni špljah i u tej njižnosti mi zdavo, bo na hmari vše novi i novi. I barže me provadza, jak to z mojim kročajom idu, zaostavaju, hribet mi čuvaju, a ja im čustvujem dotchnuca po očoh i duh u uhoh. Teraz sme znova bliski, hoć to medzi nami i inšak snaguc utorim. Ked žadam ostać pri vas bilo dnjovih, ked znam co žadam, znam co mi dava vaš svet. Ked žadam znac či možem žit s tim co znam, iljem s tim, iljem s vami. Ne znam kile mi še treba bac, že me šitsko to prebrz daleko odvedze. Ked zanješena s tim velikim dihanjem šveta kolo sebe u hviljki nje obačim, a odnese me pod pazuhu vlapit zvihnut, jak babku prevraci do nepoznatej vode rucic. Prihilna cihosci i ostatnim farbom u vozduhu, od strahu co stiska u harli zadali slova njemam, a nie možem šviče rušit, sceknut, skričet do travi i na telju švižoho lisca. Vidim vam ošmit za hriptom, nibi ne trebaše baci, nič z toho ne bude. I tak sme vše boli nedovirljivi slovom, ja ti žišće nedovirljivša sebe. Davno znam za toto sprevodsku, pozname še pozname, barz dobre znace zadumac konjec za každu moju dumku. Ščezuju švetli risi pred nami, ani drago već je nje vidno. I šitsko to znova straceni i znova prenajdeni čas. Stigli sme po našu staru češku rovnovahu. Kiedy z svojim rozumom patrim na drugi švet i šitsko kolo mnje, ktoré naspravdi nie možem povedati, že je beskrajne. Naš svet nije na telju beskrajne, ali zašljem je za nas takih, jak i mi, veljki,
Ja vidim, že jest velo rozličnih stvari, že jest velo rozličnih ľudzoch i keď sem daco povest da komu, ktorí nielen Rusinale je, i da su druge, i Mađar je, i Francuz je, i ne znam, ktorého konca sveta. Ja već mušem dumat, že on človek. Že je na peršim meste človek i zato ta prikmeta mnje za teraz i po teraz nigde nie bila na peršim meste. Ona najljepše u mnje, ali nje na peršim meste je tedi kad tvorim. Zato že dumam i že chcem že bi me porozumel każdy. Kiedy može. Ніхто не треба, żeby się hańbił swojego pochodzenia. Każde pochodzenie isto wredzi i pochodzenie jednego Francuza, i pochodzenie jednego Anglijca, jak i co moje pochodzenie. Moji rodiči i moja baba i moj djedo su povedali, že sam Ruskinja. To mi hutoreli i moji rodiči. I njih rodiči hutoreli i mnje i svojim djecom. I mi še nigde to ne hanjbeli. Bilo češke hviljki, kad može človek poje, že nje toto sam, ali ne znam, že co već druge može biti. I mi toto cozme, htjela bih poje, že to nje naša zasluha. Nje stvoreli sme, nje robili mi sami na tim. To toto co nam date. I už kad nam je date, ja dumam, že to velika stvar pohopiti, скелю то чоловікові значить. Не раз думає Наталія Канюх, що наші діяння на землі то лимдаш-то писаною по воді. І раз напливе галба і змиє то вшитко по плині прозрачної води. То було б добре, аби вона ся не закаламутила, а дальше пливла спокійно, приносячи у світ животворящу енергію добра і любві.